Ирткен чылда Саяногорск городтағы «Харачхай» олған туразынзар Асхыс аймааның ӱс пала пір сӧбіредең кірген. Шамшатов харындастар аның алнында Кызлас аалдағы уяҷах реабилитационнай кінде чуртааннар. Улина 14 час, кічиине 9. Ортыларындағы Алия воспитательлер сӧстерінең ӧткін паза чайаачы хызыҷах. Ол марығларда аралазарға кӱстенче. Кӧзідімге, ирткен чылда республика синінде иртірілген «Піс прайзы пасхазыбыс, че піс хада» хоостар паза сомнар мариинда Алия араластығ пічікке турысхан. Анаң пасха хызыҷах хакас тілінең ырлирға паза чатханнаң ойнирға хынча. Кӧріңер, олғанахтар, олғанахтар, тасхар хайдағ хандыра. Тыч-тыч, тыч-тыч, сорны ағастар, тыч-тыч, тыч-тыч, наңмыр ағастар, тоғлапчалар чиріҷексер, суғлапчалар чирімні. Че олған туразында хакас чонның кӧг тиріглері чохта, Алияны нинҷе-де хати Ағбанзар чайаачы устар Сергей Чарков мастер-класстарына ӱгретчілері ал чӧргеннер. Устағҷы Евгения Зинкевич хызыҷахтың талантын анаң андар ӧскірер ӱчӱн ӱгредіг министерствозынзар олған туразына хакас чонның кӧг тиріглері хайди даа кирек тіп сурыныснаң айланған. Ниме, детский дом «Ласточкада», ниме, улуғ делегациянаң килгебіс. Чон узы Чарков Сергей Трофимович килген, фонд «Благодарение», директоры Тарика Александровна Торокова и министерствоның адынаң мин килгем. Пӱӱн піс мында килгебіс олғаннарға, детский домға сыйлап пирерге чатхан инструментті. Мында палалар ӱгренчелер аның, кӱстенчелер, вот. Чылығ тоғазығдағ чон узы Сергей Чарков ӧкіс халған паза паба-іҷе хайии чох ӧсчеткен олғаннарға кӧглеп хайлап пирген паза чатханнаң ойнирға мастер-класс кӧзіткен. Сергей Трофимовичтің кӧрізінең, олғаннар чатханнаң ойнирға табырах ӱгреніп алчалар. Иди орыс таа палалар пір-ікі ле кӧг тирігнең танызып, хылларны орта тартылап сыхханнар. Мин хынчам ойнирға чатханнаң, мин уже ӱгрен полғам анаң ойнирға. И ӱгренерім анаң ойнирға. Мин хынғам истігі, хайди минің ууҷам ойнапча чатханнаң, сарнаан, и миге ам тоже андағ ниме хынчам. Килер чылға республиканың ӱгредіг министерствозы паза «Благодарение» полызығ пирҷең пірігіс олған туразына хакас чонның кип-азаан сыйлирға паза анаң андар аймах полызығ идерге пӧгінчелер. Мин сағынчам, пу кибеліс пістің чонның пеер детский домзар кірер, аннаңар ӧріністіг, піс анаң кӱстенчебіс, кӱстенібіс оларға полызарға детский домға, пу пістің чонның тілін пілерге, культурабысты айғадарға, аның хоостыра вот мындағ, ниме, ирт парған мағат туза пӱӱн кӱнде. Пӱӱнгі кӱнде Харачхайда ӧкіс халған паза паба-іҷе хайии чох ӧсчеткен 40 азыра пала чуртапча. Полғаны ла мында улуғ хайығ салылча. Алты хати татхыннығ азырапчалар, кружоктар паза занятиелер иртірілчелер. Городсар даа бассейнзер ал чӧрчелер. Че андағ даа полза, полған на пала ибзертең сағынча. Алия даа кӱннең іҷезін чидікпин сағыпча. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.